Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Untuk yang pertama, mari sama-sama kita mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan para sahabat Rasulullah sekalian. Kata penghormatan kepada banbandum ureuëng chik-ureuëng chik ulôn tuan nyang ka berhadir pada uroe nyang sangat berbahagia nyoe. Jadi bak uroe nyoe tasambong ata uroe nyan teuntang masalah Jumat. Tasambong nyan. Óh lheueh hana takarat, teurang tabeuet tatanyong nyoe. Hana takarat. Ya, jinoe teuntang masalah sunat-sunat bak uroe Jumat. Bismillahirrahmanirrahim. Dan disunatkan akan baca surat Kahfi pada uroe Jumat dan malam Jumat, karena segala hadis padanya. Ya, jadi uroe Jumat dan malam Jumat sunat geuyue baca surat Kahfi. Lheueh peue phon pih ayat nyan, surat nyan? Nyoe ka saban. Hana teuingat jih. Mantong óh bang ka talok ka deuh, ya. Ya, surat Kahfi. Sunat geuyue baca uroe Jumat dan malam Jumat. Ya. Ma nyang leubeh göt pajan, uroe Jumat nyan leubeh göt pajan. Dan beurmula nyang leubeh göt nyan itu lheueh tuboh. Lheueh tuboh. Ya, pajan lheueh tuboh? Ya, lheueh seumayang tuboh. Meunyoe lheueh seumayang tuboh, kan payah tanyong lom pajan lheueh seumayang tuboh. Na ngon teungoh 6, na ngon 4 kureueng, kan? Nyoe tuboh biasa. Berarti tuboh lam watèe. Ya, lheueh nyan, nyan sunat tabaca surat Kahfi. Ya. Ka ayat na tu, ya. Ayat dalam seumayang. Berarti watèe tataleuem ukuran teungoh leupah, dek hanya ngilee panyang. Panyang. Berarti lheueh tuboh, lheueh tuboh baca surat nyan, surat Kahfi. Surat Kahfi. Sang bak ayat nyan menceritakan masalah jih, aulia-aulia Ashabul Kahfi nyoe. Sang nyoe surat Kahfi. Nyan keuh jadi nyang leubeh göt lheueh tuboh tabaca. Ya. Dan dimakruhkan akan peurayeuk su deungon baca surat Kahfi dan selainnya surat Kahfi jika hase dengannya menyakiti ureuëng seumayang ataupun ureuëng deungon. Ya. Nyan na meucéh surat Kahfi. Ada Al-Quran nyang selain surat Kahfi, tabaca rayeuk-rayeuk su meukruh. Ya, meukruh. Meunyoe mengganggu, menyakiti ureuëng seumayang ataupun ureuëng deungon. Ya, maladom han menyakiti ureuëng deungon. Meunyoe lagèe nyan, meunyoe hana geupeudeh radio han deungon. Teungeut lam radio. Nyan na jih ureuëng. Ya. Telah berkata oleh Syaikhuna dalam Syarhul Ubad, sepatutnyalah oleh hareuem peurayeuk su deungon tabaca lam meuseujid. Ya, meunyoe lam meuseujid hareuem rayeuk su baca Quran. Lam meuseujid tabaca Quran rayeuk su, nyan hareuem. Leubeh-leubeh na awak seumayang inan-inan. Ya, hareuem. Karena mengganggu ureueng seumayang. Atau nam tanyoe? Hai beuet-beuet bak mic mah. Bukan ke? Ha. Beuet-beuet lam pasa. Hai beuet pasa. Nyang keu meunyoe inoe empat, hareuem beuet rayeuk su lam meuseujid. Ya. Desya. Desya. Hareuem rayeuk su beuet lam meuseujid. Desya, ma peue lam Ramadan, peue luwa Ramadan. Makna rayeuk su inoe makna jih rafa. Adak hana tapakai mic, that hareuem jih. Raya su lam tu jih. Nyo. Tanyong lé ureueng mam nyan lagu lam tu jih. Meubeuet han jeuet. Ya. Tapi di nan itu ya, mantong jih. Kan ngon le ureueng kalah-kalah surah, engkai ipeugot keu nyang batil. Ureueng beuet han jeuet baca Al-Quran, nam pikeu watèe lam buleuen puasa. Tapi kon han jeuet baca Quran, han jeuet baca Quran, engkai ladôm keunan ipeugot. Beuet jeuet, cuma tu sekedar keudroe. Ya. Meunyoe tapike jinoe teupat, teupat. Ya. Jinoe boleh teupeue keudroe dah habéh. Nyoe teupat, teupat. Berarti meunyoe takeumeung yak beuet bak meuseujid, bèk raya su. Pakon alasan jih? Karena meuseujid nyoe teumpat seumayang. Ya. Ya, berarti untuk ka tateupeue tanyoe, ti bèk tapeubuet. Ya. Nyan, berarti huköm lagèe nyan. Berarti hareuem. Tapi na peundapat cit keu meukruh, ha. Dan disunatkan lom akan peuleu seulaweuet di ateueh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada uroe Jumaat dan malam Jumaat. Uroe Jumaat dan malam Jumaat beuleu seulaweuet keu Nabi. Nyoe meunyoe beuklam ka le, nyang tamadiah ka le beuklam seulaweuet keu Nabi. Ya, uroe Jumaat dan malam Jumaat beuleu meuseulaweuet keu Nabi nyan sunat. Óh lheueh nyan na hadih Nabi empat. Geupeugah Nabi, soe mantong nyang meuseulaweuet di ateueh lôn bak uroe Jumaat 80 goe. Salam. Peugah Nabi, "Man shalla alayya fi yaumil jum'ah samanina marrah, ghufirat lahu dzunubu samanina sanah." Soe mantong nyang meuseulaweuet di ateueh lôn uroe Jumaat 80 goe, kheun Nabi, geupeuamphon keu ureuëng nyan 80 thon. 80 goe, 80 thon. Ha, ka leubeh dari rumoh. Tapi meunyoe taingat, peureulée beuleu, karena siuroe-uroe akhirat 1000 thon donya. Berarti udeb panyang ukeue. Ha, hana lé, sabab maté singoh. Maté ka geukoh dan lé. Maté ka maté, pane maté lam sabab maté ka maté. Maté geupeugah keu saboh kibas. Óh dudoe geuthie ateueh maté, watée geuthie maté, ka maté maté. Watée ka maté maté, hana lé maté maté, sabab maté ka maté. Ya, udeb sabé tengok uroe akhirat. Nyang ke 80 goe tameuseulaweuet keu Nabi. Geupeuamphon desya 80 thon. 80 goe pane lé. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kheun lom, Allahumma shalli ala sayyidina nyoe. 80 goe. Hana trok meusigoe kuta boh meuseubah pih. Ya, hana meucéh bak meuseujid, adak i rumoh jeuet. Pokok uroe Jumat, nyoe geupeuamphon desya 80 thon geupeuamphon desya. Inoe lah hadih nyoe uroe Jumat. Jeuet, teurang jak jeuet, meunyoe ham teumeung teurang duek. Jeuet, teurang jak jeuet. Oh, jeuet, jeuet. Ha, daripada takheun-kheun lagu. Ha, jeuet, tameuseulaweuet keu Nabi. Nyoe. Ha, tameuseulaweuet keu Nabi. Uroe Jumat. Ya. Karena na hadis-hadis. Ya. Nyan ka. Nyan ka habéh. Berarti meuseulaweuet keu Nabi, uroe Jumat 80 goe tameuseulaweuet, 80 thon geupeuamphon desya lé Allah. Ya. Itanyong lé ureuëng, qila, dikatakan orang, "Ya Rasulullah, kaifa shalah alaika?" Kiban cara tameuseulaweuet gata 80 goe nyan? Itanyong lé sahabat. Qala, kheun lé Nabi, "Taqulu," engkau kheun, "Allahumma shalli ala Muhammad, abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyi ummiyyi." Ya, kan lah. Ka payah tuléh. Ya, meupané, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyi ummiyyi." Nyan inoe-inoe geupeugah Nabi lagée nyan, ma meunyoe cara laén, jeuet cit sabab ateueh nama meuseulaweuet keu Nabi. Ka habéh. Dan disunatkan lom akan doa pada uroe Jumat. Tameudoa bak uroe Jumat. Karena bak uroe Jumat nyoe na saboh saah nyang geuteurimong doa. Maka taharab-harab lé geutanyoe beurôh lam saah nyan. Tapi na inoe, saah nyan saah watée geuduek teungku khatib ateueh mimbar. Watée geuduek antara dua khutubah. Nyan watée nyan mustajabah doa. Ya, mustajabah doa. Lheueh khutubah phon kon ka geuduek lé teungku khatib. Nyan watée geuduek teungku khatib nyan, nyan watée nyan mustajabah doa. Ya, maka meunyoe tanyoe takheun, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Pakon nyan takheun, pakon han takheun panyang umu mantong, beumudah rezeki mantong? Karena lam Rabbana atina nyan ka habéh mandum. Ka meudapat mandum. Göt i donya, mam, göt i donya rezeki di ka geujok. Göt di akhirat, syeuruga geujok. Nyan doa nyan. Meunyoe teungku khatib hana sunat kheun nyan, kheun sunat qul huwallahu ahad. Nyan meunyoe ureuëng baca khutubah. Na khatib jam itu kai budak. Lé ureuëng nyan cit peugah-peugah dia. Doa mata ai. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, na, na. Marhaban bihabibi wa qurratan aini Muhammad ibni Abdillah. Geuyue keucok nyoe, geuyue jih bak mata nyoe. Nyan teuumu udeb han sakét mata dan han buta mata. Nyan dak rumoh jih, hana meucéh, ateueh nama deuh tadeungoe su adan. Ha, beurot ju. Watée asyhadu anna dua goe. Nyan keuh, watée mustajabah doa, teumasok watée geuduek teungku khatib di antara dua boh khutubah. Ya. Oh, na habéh, na akhé, ho akhé, ya, na watée nan. Berarti kon khusus inan, inan phon. Watée geuduek teungku khatib di ateueh mimbar, inan phon di antara dua boh khutubah, nyan inan phon. Sampai akhé jih keudeh asa, lheueh asa deh. Lheueh asa. Ham teumong jak keunoe jeulaih nyoe boh Jumat. Nyoe taduek inan lam meuseujid sampoe asa. Ka peureulèe ngon doa kai tamong mandum nempeue keunan, peue tanyoe, Pak? Rabbana atina fid dunya hasanah, ha? Wa fil akhirati hasanah, qina azaban. Ha, bandum ka habéh. Ya. Ka habéh. Disunatkan bahwa dibaca ia akannya padanya uroe Jumat akan ayat kursi. Ayat kursi sunat cit baca uroe Jumat. Ya. Meunyoe meunoe sunat baca doa uroe Jumat. Doa. Oh, lian na doa empat nyoe. Ya, na doa. Taeu bacut lé. Ya. Daripada Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah nyan peurumoh Nabi, aneuk Abu Bakar. Qalat, berkata ianya Aisyah. Peue kheun lé Aisyah? Telah berkata oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a ba'da salatil Jum'at qul huwallahu ahad." Soe mantong nyang lheueh seumayang Jumaat jikheun qul huwallahu ahad sampoe habéh, dan qul a'udzu birabbil falaq sampoe habéh, dan qul a'udzu birabbin nas sampoe habéh, niscaya geupeulindong akannya oleh Allah dengannya daripada segala keburukan kepada Jumaat sigoe teuk. Ya, han keunong keuburukan deh. Bala-bala han keunong. Ma ék na han keunong dari Jumaat nyoe sampoe Jumaat ukeue. Ma peureulèe keu bèk keunong lom Jumaat ukeue nyan, keu kheun lom bak Jumaat nyan. Nah, baca lom mata tanyoe. Qul huwallahu ahad tiga, An-Nas, Al-Falaq tiga, An-Nas tiga. Keungkal lhèe goe nyan, nyan dari Jumaat nyoe keu Jumaat jih han keunong bala nyan. Ha. Banyak cit ata jeuet tanyoe. Bahkan kadang ka lheueh takheun-kheun mah hana teupeue nyoe. Ya, meunyoe takheun kon na tabe ya. Ya. Nyang ka, nyan han keunong bala bak tanyoe. Wa qala Ibnu Mas'ud, dan telah berkata oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, nyang kheun Ibnu Mas'ud, nyang sahabat Nabi, ya. "Man qala ba'da qiraati ma taqaddama." Soe mantong nyang kheun, nyang dibaca lheueh jikheun ata bunoe. Peue-peue? Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, alian An-Nas, nyan lheueh nyan. Lheueh ikheun nyan lhèe peue ikheun lom, peue ikheun? Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini bi fadlika amman siwak wa bi halalika an haramik. Aghnahullahu, niscaya geupeukaya akannya oleh Allah. Wa rizquhu, dan bermula rezekinya itu daripada tidak disangka-sangka. Ya. Ilée Jumaat. Ilée Jumaat nyan Nabi peugah. Ilée Jumaat takheun nyan. Qul huwallahu ahad, Al-Falaq, An-Nas. Dan nyan takheun doa nyan bacut. Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini bi fadlika amman siwak wa bi halalika an haramik. Nyan geupeukaya tanyoe lé Allah. Jadi makna kaya inoe hana meusti harta, tapi jeuet harta. Makna kaya inoe adakala geujok rezeki, geujok ileumèe keu tanyoe. Adakala geujok ibadat teuga tanyoe. Nyan rezeki ya. Ha, ya, jadi makna rezeki kon meuhak harta mantong dan jeuet adak harta. Berarti umum makna rezeki inoe. Ya, nyan meunyoe na takheun nyan. Ma nyang lheueh Jumaat. Nyang pikiran tanyoe keu bak nyoe bacut Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud. Aghnini bi fadlika amman siwak wa bi halalika an haramik. Nyang geupeukaya tanyoe lé Allah dan rezeki tanyoe min haitsu la yahtasib, hana tatangka-tangka. Ya. Nyang keumpat tatuléh. Ya, ka. Telah berkata oleh Anas, ya, sahabat Nabi radhiyallahu anhu, Soe mantong nyang kheun bak uroe Jumat 70 goe, "Allahumma aghnini bi fadlika amman siwak, wa bi halalika an haramik." Hana lalu di ateueh nyan oleh dua boh Jumat sehingga geupeukaya akan nyan oleh Allah. Hana lewat dua goe Jumat peukaya aju. Adakala geujok rezeki, adakala geujok ileumèe, adakala lupa murah. Nyan hana doa Allah jok. Ya, nggih. Hana lewat dua goe Jumat. Adakala geupeuteunang tanyoe oleh Allah, geupeuteunang pikiran. Nyan rezeki jih. Allahumma aghnini bihalalika an haramik wa bifadlika amman siwak. Han lewat dua goe Jumat, peugah Nabi, langsung peukaya. Han iteumeung lewat dua goe Jumat. Ha, keu makna kaya nyan macam-macam, adakala ileumèe nyang geujok. Ya. Nyan hana panyang. Allahumma aghnini bifadlika amman siwak wa bihalalika an haramik. Ya, niscaya hana lalu di ateueh nyan oleh dua boh Jumat sehingga geupeukaya akan nyan oleh Allah Taala. Mangkeu inan bak duek malèe bacut. Ha. Na awak peuéh sigoe, ya. Ha, nyang ka teumumuk lam teujid deh. Ya, meunyoe tanyoe inoe nyang ka rutin kheun cut lhèe. Cut lhèe nyan rutin tapi lheueh Jumat kheun 70 goe. Ya. Nyan tatuléh cit nah. Tuléh cit. Keu ureueng inong jeuet cit nah, tapi kon lheueh Jumat, kheun lheueh asa. Oh, ureueng inong lheueh asa. Lheueh asa kheun. Nyang ka? Oh, Jumat cit. Oh, Jumat cit. Ya. Nyoe ata uroe nyan lom. Óh lheueh nyan soe mantong nyang kheun subhanallahil azimi wa bihamdih. Subhanallahil azimi wa bihamdih. 100 goe nyang ka. Geupeuamphon oleh Allah bagi nya 100.000 boh desya. Nyang keu awak kheun 100.000 boh desya geupeuamphon. 100.000 boh desya geupeuamphon. Dan bagi ureueng chik jih 24.000 desya. Keu ureueng chik tanyoe peue mantong peue hana lé, nyang keu ureueng chik tanyoe, nyang keu kheun tanyoe. Nyang geupeuamphon desya keu ureueng chik tanyoe 24.000 boh desya. Ti keu droe na keu ureueng chik na. Hana peue nèk na. Cit nyan, nyan mantong nakheun. Subhanallahil azimi wa bihamdih. Nyan 100 goe. Tiga puta boh meutabah. Nyan desya tanyoe tukang kheun geupeuamphon lé Allah 100.000 boh desya. 100.000. 100.000 desya geupeuamphon. Keu ureueng chik tanyoe 24.000 nyang geupeuamphon desya. Hana payah nèk na. Ngon ka takheun nyan, nyang geupeuamphon desya. Tapi uroe Jumat. Ba'da ma tuqda Jumat, lheueh seumayang Jumat. Lheueh tatunai seumayang Jumat, kheun nyan, "Subhanallahil azimi wa bihamdih." 100 goe, nyan desya keu geutanyoe 100.000 geupeuamphon, keu ureueng chik 24.000 boh desya geupeuamphon. Nyoe sang lheueh Jumat. Inan bak meuseujid aju. Ha. Meunyoe nyan hana treb, subhanallahil azimi wa bihamdi. Tiga puta boh meutabah. Nyan 100.000 desya tanyoe ka geupeuamphon, 24.000 desya ureueng chik ka geupeuamphon. Nyan desya-desya ayo. Inoe hana geupeugah. Hana geupeugah, cit. Desya geupeugah. Tapi na peundapat ulama, desya nyoe hana geubagi keu rayeuk, hana geubagi keu ubé, karena bandum desya tabeungèh Allah. Ya, mana cit ulama nyang bagi keu desya rayeuk, keu desya ubé, nyang atas namanya desya bandum rayeuk, nyan bak ulama. Ya, geupeuamphon lé Allah. Desya-desya tanyoe, desya-desya ureueng chik, geupeuamphon mandum. Tapi khusus lheueh uroe Jumat, lheueh seumayang Jumat. Subhanallahil azimi wa bihamdih. 100 goe. Nah, ha, ka kuat lah. Ya. Ya, nyan cit ata kajian tanyoe. Insya Allah, jih meunoe cit dalam sembahyang. Bak watèe nyoe. Bak 15 nyang tambah wéo. Beda bacut. Meunyoe jih subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Na rabbi, inoe hana subhanal azimi wa bihamdi. Subhanallahil azimi wa bihamdi. Beutôi ke? Takot ureueng meukeuen je, subhanal malikin, mabök ureueng meukeuen keunan. Lam seumayang. Subhanallahil azimi wa bihamdi. Subhanallah, ka. Nyang ka? Jih cit kata kan. Nyang ka. Berarti na meulhèe peue ka lheueh Jumat nyoe? Qul huwallahu ahad, Al-Falaq, An-Nas, lam takheun Allahumma aghnini, ya Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini bihalalika an haramik wa bifadlika amman siwak. Ya. Nyan han keunong bala nyoe dari Jumat nyoe keu Jumat jih. Ya. Nyan keu duek nam ya. Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini bifadlika amman siwak wa bihalalika an haramik. Nyan tamah ata bunoe, nyan geupeukaya lé Allah. Geupeukaya lé Allah dan geujok rezeki hana tasangka-sangka. Meunyoe jih saboh teuk, "Allahumma aghnini bihalalika an haramik wa bifadlika amman siwak," nyan geupeukaya lé Allah hana lewat 2 goe Jumat. Hai teumeung lewat 2 goe Jumat, geupeukaya laju. Ya, jadi makna kaya teumasok inoe ileumèe. Meunyoe inoe ma tuqda Jumat, sesudah tatunai Jumat. Berarti idéh? Idéh. Nyang keuh meunyoe ureueng inong lheueh asa, sabab bak ureueng inong hana wajéb jak Jumat. Nyoe. Nyoe kitab I'anah. I'anah, ha? I'anah. Oh, nyang keuh panyang untuk meuta, tatuléh ngon bang. Tatuléh. Tatuléh ngon jaroe untuk takopi tajok untuk. Ya. Insya Allah Jumaat teungoh na, insya Allah. Jumaat teungoh. Ya. Payah tasaho dah tuléh-tuléh ju. Allahu bihi, semoga geubri manfaat keu nyan oleh Allah. Soe mantong nyang sabe-sabe ikheun dua boh bait pada tiap-tiap uroe Jumaat, geupeumaté akan nyan oleh Allah di ateueh Islam, hana ragu. Cit lam Islam maté, hana meuragu, bacut cit lam, teutap lam Islam. Ma peue ikheun, nyang ka tanyoe kheun-kheun. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan. Nah, nyoe tatamong taubatan. Waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzunubil azim. Nyan tanyoe kheun-kheun, kan enak kan? Mai tu na tamah la ilahi ya ilahi ya ilahi. Ya je. Nyoe hana trok keunan. Nyan geupeumaté tanyoe di ateueh Islam. Hana ragu. Cit nyoe lam Islam maté, bacut tan ragu. Nyan meunyoe sabe-sabe takheun lheueh Jumaat. Ya. Jeuet, nyoe fadilah lheueh Jumaat. Jeuet geuyue kheun sabe. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubata waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Tonam tanyong. Naril peunaril. Naril jahimi. Naril ipoh lam ni, jahimi. Ra. Ha, kon ghen. Ra. Ra. Nyan keuh meunyoe nyan tabe-tabe na takheun bak uroe Jumaat, lheueh Jumaat, nyan maté lam Islam, hana ragu, teutap lam Islam maté. Jeuet, jeuet cit. Memang fadilah nyoe lheueh Jumat. Nyan halal ada, halal tu. Ngon toh? Jahaimi, ya. Nyan nyata lam reukong Jahaimi. Ya. Na saboh teuk jih ahla. Ahla. Nyan halal ada. Bèk geukheun ha ék le. Ngon keupeue ék le. Halal ada. Ahla. Nyoe bak Abidin Makam, ngon bikeu ha ék le. Najih bak ha. Kon ha najih, ék le, kon najih. Nyang keu lé paki jeuet emboh nyan nan hi le-le awai. Ahla. Nyan jak tajeuet tanyoe, nyan jak dana takheun sabe. Nyoe ti adak hana ikheun lé Teungku Imum, nyan bah takheun keudroe lheueh Jumat. Hana trép mah. Nyoe muwadhabah, makna muwadhabah tabe-tabe. Makna tabe-tabe lheueh Jumat tabe na. Tabe takheun lheueh Jumat, tabe na takheun. Nyan makna muwadhabah. Nyan maté teutap lam Islam. Hana ragu. Mait nyoe cit ureueng cit nyan mita bandum. Beumaté lam Islam, cit nyan mita. Nyan ma maté, maté cit ka maté mandum. Maté mandum. Yoh ubit tanyoe roh jih, mubloe. Oh, ban ka tuha ka peubloe. Yoh ubit bacut sakét ka jeuet marit, timoh igoe, ka jeuet jak. Oh, ban ka lewat nyan ka jeuet jeuet umu, nyan peubloe. Nyang ka lheueh-lheueh jok, jok pulang Allah peubloe. Peubloe lom. Ka sakét tanyoe lheueh nyan ka hana that teuga lé. Ka leumoh, nyang bacut-bacut. Sakét tanda maté bukan. Sakét-sakét nyan tanda maté. Ma bak awak lambông nyan hanjeuet tapeugah. Brat ju lambông. Nyan ban ka maté, hana lé nyang tapeue dan lé. Nyang na nyang keu amai. Nyang amai lagèe uroe nyoe saboh langkah tajak sithon ibadat. Taduek. Sijeuem taduek saban lagèe tapeumeurdeka padub reutôh droe lamiet ureueng. Nyan, oleh nyan ureueng jak majeulis taklim nyan saban lagèe jak muprang. Saban lagèe jak muprang. Tateukeudi maté nyan langsong pluek lam syeuruga. Nyan nyang ka abéh. Nyang keu nyan mantong. Ilah, ilah. Nyan jih subhanallahil azimi wa bihamdih. Tutoe goe. Geuteu'uem lam teujé na. Lheueh taleuem tika. Ladôm peugah-peugah ujian, nyang laén cit keumeung teubiet. Pane leupie nyang ka tapeugah bacut. Cit teubiet nyoe. Na ngon pudeng na inan lom. Ya. Ma daerah tanyoe jareueng cut. Hana. Sidroe-droe. Oh, kam tapat sidroe-droe aju ramé. Ya. Ya. Berarti meunyoe ramé awak teupeue bèk teubiet, keu ka hana awak teubiet. Meunyoe lantaran dit that awak teupeue, keu na awak teubiet.